sai palua mau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amani saluhut para sirhaon, nunga ditatap ho hami bang somon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasa sadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni perdosa, asa taunon na haleaon, dohot siak ni bagi sahat rodi hau na pinar silang. Saitu pahi hami marhite-hite asi ni roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami di akka si taonon, asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot tondi parbadia marhite-hite hami. Amin. Maredehitas ya buku Eden nomor 25 ayat sada. Tatangi honma patik di debata sian buku Roma bidu 10 ayat sia songonon ma patik ni debata ai malua maho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi huhut dihaporsai roham naung dipahehe dibatai bana sian akka namate ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tuado pandi debata laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Maredehita sian buku Ede nomor 170 sia ayat sada tabasia. Tatopoti madosata martang yang mahita ale Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala pertalup ni roha jalana basar doho sai marpangulahi maroham midahami dibaheni sai se sama sude dosa nami
dang adong nahu pangasahok kami dukon ni asi ni roham hati goran na pinatupa ni anakmu do nahu pangasahok kami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegima hata baga-baga taringot Tuhan sasani dosata molo tungadong manang ise na mardosa adong do pangaudiata diamai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor dohai jala ibana do pardengganan taringot tu dosata alai dadaholan taringot tu dosata dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita sian buku ide nomor 281 ayat sada tabab itu. Tabegima hatane debata turupuk epistel imasian buku pesalmen Vidu 30 sada mamuka sian ayat 8 sahat rodi ayat 10 marsikat soring mahita majahasa sai marolopolop jala marlas ni rohama ahu bahen mida asi ni roham na tinatapmu na dangolhon na marbinoto iho di akka hagugutan ni todiki asi maruham diahu ale Jehovah ay hagugutan doau pola dolotop mataku binahen ni haarsahon maras dorohaku dohot dagiku jadi gabe parbilian doahu maradopon sude aka alokku
dohot hobar huhudul jala tarsonggot situtudo aka dongaku magodang mar siding bedo aka namarnida ahu di balian. Ay say hupa bege do kusip-kusip ni natorop halak habiaran humaliang say marluhuti do akan nasida martup-tupi au mabuat hosakku do dipikiri nasida. Marguru tu tanganmu do akka persoryoki say palua maahu sian tangani akka musuku dohot sian akka na mangalotong yahu ido sahatna martua do akka na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Mari dihita sian nomor 220 lalu ayat sada tababitu. Tidakon ma ha poroseo tai songon nahina tidakon ni dongata sa poroseo di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suhatu dosan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tubuhan ni si Maria na gabi-gabian si Anton di perbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus na matatarpajal do ibana di hau penur silang na tua banatoru tanom na mula mangulo di ari patuluhon na mana itu surgo lahundul tu siam ni debata Jehovah amanai pagogonaso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tanon manghumi halak na mangulu dohot na mate au persea di ton di perbadia jal adong sarah huria na badia huria hatop pani halak Kristen akan na badia dohot di hasan diosa dohot di hate na mandok mula mangulu sogot daging di halak nang mate dohot dia haluan na surasuda. Amin. Tabegema kor inarabu.
masuk pukul 10.00 WIB. L. Pertukuan transformasi. Panitia transformasi pengajaran iman di tengah keluarga membuka pertukuan transformasi sebagai tempat bagi jemaat untuk saling bertukar sapa dan membangun kebersamaan. Panitia menyediakan kopi, teh, dan air mineral gelas secara gratis yang dapat dinikmati jemaat setelah ibadah pagi, siang, dan malam. Selain itu tersedia juga menu makanan yang dapat dibeli oleh jemaat dengan harga yang terjangkau. Hasil penjualan makanan akan digunakan untuk mendukung pendanaan program kerja panitia. M. Sahab sehat. Panitia transformasi pengajaran iman di tengah keluarga menyelenggarakan kegiatan olahraga Sahab sehat, Sabtu sehati sepikir, sehat dan jadi gaya hidup jemaat yang dapat diikuti oleh seluruh jemaat. Kegiatan olahraga dilaksanakan di halaman gereja setiap hari Sabtu mulai pukul 16.00 WIB. Cabang olahraga tenis meja, catur, domino, trup gembira, dan senam aerobik. N. Bunga altar. Naparadihon bunga altar di Minggu Sadarion Sian Keluarga Insinyur LM Sagala Burus Turus Wek 10. O. Kegiatan perayaan Paskah, perlombaan prapaskah sekolah minggu. Perlombaan prapaskah untuk anak sekolah minggu hari Sabtu 4 April 2026 pukul 16.00 WIB selesai. Tepat Gereja HKBP Siagul. Orang 1 balita estafet telur sederhana kelompok 3-5 tahun. Orang 1 usia 5-8 tahun estafet telur berlari kelompok 5 anak. Orang 2 susun puzzle kebangkitan kelompok. Orang 3 cerdas cermat Paskah kelompok. Remaja dan Poso Bulung. Malam keakraban hari Rabu 4 April 2026 mulai pukul 20.00 WIB sampai dengan selesai. Perayaan Paskah, pawai obor. Pawai obor diikuti oleh anak sekolah minggu dan semua jemaat yang bisa pawai obor. Kegiatan ini kita mulai 4.00 WIB. Rute pawai obor. Start Gereja Jalan Karya Rakyat, Jalan Sambu Baru, Jalan Gereja KBP Siagul. Rundown pawai obor jam 4.00 sampai 4.10. Kumpul di gereja jam 4.10 sampai 4.55. Pawai obor jam 04.55 sampai 05.30. Ibadah jam 05.30 sampai 06 sarapan, jam 06 sampai 08 lomba olahraga. Jam 08 sampai 08.30 lucky draw, pemberian hadiah pemenang. 08.30 closing. Perlombaan perayaan Paskah Minggu 5 April 2026. Anak sekolah minggu, orang 1 balita pindah telur bersama, orang 1 usia sampai 58 tahun estafet sendok telur keluarga. Orang 2 susun ayat Paskah keluarga. Orang 3 estafet kabar kebangkitan mencari telur Paskah seluruh horong. B. Remaja dan Poso Bulung, lomba estafet telur puyuh. C. Ama, lomba isi air ke botol. Individu, lomba estafet sarung 5 orang per tim. D. Ina perempuan, lomba tebak Alkitab, lomba tebak judul buku ND, bahan lomba dari kematian sampai dengan kebangkitan. Juri internal Inang Pendeta Susi Boru Napitupulu dan Inang Bibel Pro R Boru Malau. Lansia, lomba kupas telur puyuh 5 butir per orang, lomba estafet jagung 4 orang. Penyedia bahan pertukuan dari WEK untuk mendukung pertukuan reformasi panitia menerima titip jual sumbangan makanan yang akan dijual pertukuan transformasi dengan harga yang terjangkau. Bagi jemaat yang ingin menyediakan bahan boleh menghubungi Amang Inang Sintua WEK atau panitia ada di WEK. Berikut jadwal WEK untuk mengisi bahan pertukuan. Bui mata jahat di sini adong 10 sada WEK. Jadwal panitia penjagaan pertukuan tongdo tertera di son akan bertugas. Onom nama-nama ruas yang berulang tahun dari tanggal 29 Maret sampai 4 April 2026 berjumlah 48 orang. Hamisian
Parhalau Duni Huriata Mandok, selamat ulang tahun, panjang umur. Saya di pasu-pasu Tuhan Tamasude di nama Dalani Nguluta. Ayat untuk yang berulang tahun, saya di Leon Ma Tuho sisubut roham jala di pasaud nasa sakatmi di Pesalmen 20 ayat 5. Tikting tabahan ruas namoding na di hari Sabtu 28 Maret 2026 nunga jumolo marujung ngolu ni amang sopan purba tutup umur 50 tahun inabaluhon ni inang aboru nababan sian jalan masjid gang aman proyek tolu jala di Patupado permingguan di rumah duka masuk pukul 08.00 WIB. Nah ni luhon ni inang bibel pro resnike buru malau. Songonima wartani huriata mauliata madihita saluhutna salom.
Sada dohot udutna. Martang Yang Mahita. Mau surat sian buku Filipi bidu 2
Mamukamasian ayat 5 satro di ayat 10 sada. Songonon mahatan itu hata tapayut-yut ma di bagasan rohatabe. Songon parohahon ni Kristus Yesus ma parohahon muna. Atik pe rupani debata di ibana. Dada songona di dobo di rajumi rohana tu doson nai tu debata. Di rumah rido dirina jala disolukon rupani hatoban. Gabi suman tu jolma do ibana. Jala rumang jolma dapot di ibana. Di patutoru do dirina. Nagabe pangoloi do ibana pa imamate. Pola tung mate tarsilang. Alani ido di patibo debata ibana jala di basa-basa hontu ibana goar na sumurung asa nasa goar asa somba tu goar ni Yesus nasa ulu ni toru tot na di banua gijangi dohot na di tano nang na di toru ni tano jala asa nasa na marsuara marhapotopon Yesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni dabata ama ido ianggo sahat na kamang do dong dohatan na mandok ay torusau na melayani ay torusau dang dihargai ay torusau na mengalah dohot aka lanang hasi alaya kamang do tinang turpuk ta sadarion mampuan hita tu sada suku-sukun reflektif ima apakah kita mau hidup seperti Kristus olo do hita mangulu songon Yesus Kristus ay songon dia roa inang ngolu ni Yesus Kristus si ngolu yang bukan meninggikan diri tetapi patutoru diri. Hidup dari Yesus Kristus bukan hidup yang membanggakan diri, yang meninggikan diri, tetapi hidup yang merendahkan diri. Taboto doa kamang do tinang tiki masuk Yesus tuhuta Yerusalem ate mare-mare palmarum biasanya di minggu-minggu palmarum doi. Yesus masuk dia tidak menunggangi kuda. Alaya hado ditunggangi Yesus. Halode. Padahal biasanya molo sahala raja teh biasa do ditunggangi kuda kan? Alai Yesus Kristus sebagai raja, dia masuk tidak dengan kuda, dia masuk tidak dengan banyaknya prajurit, tetapi dia masuk dengan penuh kerendahan hati. Ayat waluboi taida, dia merendahkan dirinya. Bukan Yesus tidak memiliki kuasa, bukan Yesus tidak memiliki tahta, tetapi dia memilih taat kepada Bapaknya untuk melakukan segala tugas yang telah dimandatkan kepadanya. Akamang do tinang ahaduna masa di huta Filipi di halak Filipi puasa gabe di suraton Paulus surat naon ikon songo ni Yesus Kristus mangulu ni halak Filipi. Nama sahatiai memang jemaat di Filipi terkenal do nasida naolo mandongani mengurupi si Paulus laho mangulaho nadenggan di sude aka pelayanan. Alai seiring berjalannya waktu ada pergeseran-pergeseran, mulai ada sifat egois, mulai ada sifat mementingkan diri
sendiri, sehingga sadar tidak sadar mulai ada perpecahan di antara mereka. Alani di dokon si Paulus ma di ayat na palimahoni. Songon parohaon ni Kristus Yesus ma parohaon muna. Seperti Yesus Kristus lah parohaon muna. Hati, perilaku, dan kehidupan. Artinya karakter Kristus mulut tajaha di ayat sadaya te akamanginang, karakter yang penuh kasih dan belas kasih. Tidak hanya mementingkan diri sendiri, tidak egois, dan gabi mambain parbolak-bolakon, alai saling maka holomi. Alani taida makamang dot inang ahado nadi ulahon Yesus Kristus sian turpukta sadario na parjolo ima di patuturu dirina gabe hatoban. Yesus menunjukkan satu sikap, yaitu mengambil rupa seorang hamba. Meskipun dia tahu bahwa dalam rupa Allah dia satu kesatuan, alai dan dipilit ibana untuk membela, untuk memenangkan dirinya. Alai gabi dipatotorudo dirina gabe hatoban. Sukun matuhita manginang. Adong dope hita na olo gabe hatoban. Adong dope hita na olo gabe hatoban. Ngajarang ate olo hita gabe hatoban. Gari molo diadat tadat bataki biasana molo boru. Jod-jod doi gabe parhoba sate di sada-sada acara. Alai tabereng ma ditiki-tiki saunari ay molos saherana adong di ibana dang olo bi ibana marhobas. Sehingga sifat manusia sudah sangat jarang kita temui untuk memberikan dirinya sebagai hamba. Alai tabereng ma akamang dot ina Yesus Kristus dibahen do dilehon do dirina gabe sahalak hatoban na mangului sude aka ahama nani dok ni debata di bagasan nguluna. Dia turun, dia hadir bukan sebagai raja yang duduk di kerajaan megah, bukan sebagai raja yang duduk di kursi yang tinggi. Alai turun ibana hadir ibana sebagai sahalak hatoban na olo makobasi na denggan sakap ni debata na laho diulahon ibana. Alani akamang dohot inang hitape ditogihon asatati rumah pakobasyon ni Kristus olo hita patutoro dirita. Mau menjadi hamba, mengambil diri dalam segala pelayanan. Unang atong ate molo dijabu biasana say jumojot doa ka ama na say olo naeng dihobasi yang selalu ingin dilayani. Ido ka namang inang biasa doi apalagi di keluarga-keluarga Batak patriarkali kental do peate. Molo urusan dapur, urusan melayani karejonia kaina doi parupuan. Mari kita lihat tradisi yang diguncang oleh Yesus. Dalam tradisi pada saat itu ay jarang doa dong ate dan perempuan lau makobasi. Tetapi Yesus menunjukkan tidak harus perempuan yang harus melayani, bahkan dia sendiri pun mau melayani. Tak ingat mamang inang rendah hati bukan berarti rendah diri. Artinya mau melayani, mau turun tangan, tidak gengsi. Itulah yang harus kita tunjukkan. Asaboi hita songon debata mengambil bagian gabe hatoban na mangului ima debata di bagasan muluta. Dungin apa dua honta bereng mamanginang taat sampai mati di kayu salib. Jumolo do Kristus manaon si taunon naduk doki. Dadalani dosana manang ala ni pangalahona nasala dada ala mangalosi patik ni debata
alai ala radedo ibana gabe jolma naboi makilala si taunon songon pakilalaani jolma biasa. Ketaatan Kristus dia tunjukkan bagaimana dia mau hidup turun seperti kita manusia biasa yang merasakan kesakitan, yang merasakan penderitaan. Itu karena radido ibana laho mangulahoni sude. Bukan dosa yang dilakukan Yesus sehingga dia menderita. Bukan kesalahannya sehingga dia tersalibkan. Alai alani haradeon nado. Membain halua untuk hita jolma pardosaon. Alani lantas bagaimana dengan kita? Bertahan dope hita manginang maradopon ketaatata tu debata aimolo pero paru kiloni di bagasan ngoluta. Apakah kita masih bertahan di dalam ketaatan kita kepada Allah meskipun banyak pergumulan, banyak perukilon, godang sitaonon, godang masalah di bagasan moluta? Ketaatan tidak tergantung pada situasi. Olo au taat, molo dang adong parukilon. Olo au taat, molo dang adong masalah. Tetapi ketaatan itu dituntut bagaimana kesiapan, kesetiaan walaupun dalam kondisi yang tidak baik-baik saja. Bahkan Kamang Dot Inang ketaatan Yesus dia tunjukkan sampai dia mati di kayu salib. Dan ditulak ibana. Dan bersungut-sungut Yesus. Dan disalahon akajolma. Tetapi dia taat, dia mau mengambil rupa sebagai seorang manusia yang harus menyelamatkan. Dungin apa toluhon akamang dotinang melalui ketaatannya Allah meninggikan dia di dalam tahtanya yang maha tinggi. Karena kerendahan hatinya, karena ketaatannya, Allah meninggikan Yesus, memberikan namanya di atas segala nama. Bahkan semua sudah akan adung di Portibion mengaku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan. Ketaatan kepada Bapa meskipun melewati banyak penderitaan dan salib membuat Yesus dia tidak jatuh ke dalam dosa. Alani hita pea kamang dotinang dipargugui mahita. Dot sada prinsip bahwa rendah hati akan menerima kemuliaan dan dengan ketaatan kita akan ditinggikan. Dengan kerendahan hati kita akan dimuliakan dan dengan ketaatan kita akan ditinggikan Tuhan. Bukan ditinggikan manusia. Ai mulu manusia teh hurang timbo do na dilului. Tetapi Tuhan meminta kita untuk rendahkanlah dirimu. Patuto rumah dirimu. Penuhlah dengan ketaatan. Sebab hanya Tuhanlah yang mampu meninggikan kita. Yang mau mendengar setiap perintahnya. Halani akamang dotinang di Minggu Palmarum manang mare-mare. Ini bukan hanya tentang daun palm, ini bukan hanya tentang sorak-sorai, tetapi di Minggu Palmarum ini kita ingin diperkenalkan tentang seorang raja yang rendah hati dan jalan hidupnya penuh dengan jalan salib yang harus ditempuh. Seperti Kristus, dia mengosongkan dirinya. Hitape songonima ate amanginang. Mari mengosongkan diri supaya kita bisa menerima setiap perintah Allah di dalam kehidupan kita. Songon sada gelas, kalau gelas yang berisikan teh, mau kita tuang seberapa banyak pun air mineral, rasa tehnya akan terasa. Tetapi bagaimana ketika kita ingin
mengubah rasa yang ada di dalam gelas itu, kita harus membuang isinya terlebih dahulu, baru menggantikan air yang baru. Songonido nang uluta kamang dot inang. Kalau keinginan daging yang masih ada di dalam diri kita belum kita kosongkan, belum kita buang, maka kehendak Allah pun akan sulit kita terima di dalam kehidupan kita. Mari kosongkan gelasmu dan siaplah diisi. Diisi dengan pemahaman bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan yang harus ditiru, yang harus dicontoh, yang harus diteladani. Sebab dialah yang memberikan keselamatan bagi kita. Molo tahapor siai. Ai Yesus Kristus nama tetar silangido, namane sadosaku. Maka dia pun bisa menjadi teladan di dalam kehidupan kita. Gabi mangulu doibana di bagasan dirita. Marhite aka pambahenata. Marhite aka ngoluta sigano pare. Alani aka amang dot inang, kemuliaan yang diberikan Allah kepada Yesus Kristus tidak secara instan. Dia penuh dengan proses. Dia tidak hanya langsung duduk di tempat yang maha tinggi dan langsung dimuliakan, tetapi dia harus terlebih dahulu turun, baru peibana nakok. Kita pesongonido akamang dot inang. Molo pesaunari tapakilala sahera na ditoru torus ngolu taon. Sahera ditoru dangolo nakok. Persyama hita itu adalah proses kehidupan yang mau Tuhan berikan kepada kita, supaya kita bisa ditinggikan. Alani terus mahita setia kepada Kristus Yesus yang adalah Tuhan di dalam kehidupan kita. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat mali Tuhan di hatam nang saur di tonga-tonga ni parpunguan nami. Marhite-hite Yesus Kristus gabi ditanda hami doa le Tuhan songon dia asini roham di bagasan ngulu nami. Naradero ibana patutoru dirina gabi hatuban. Naolo mangalehon dirina gabi halak natar silang mati. Alani laho paluahon hami jolma pardosaon. Alani ale Tuhan songon Yesus Kristus ibana do Tuhan. Alani lehon madihami pos ni roha hapor siaw na manotong asaboy ale Tuhan gabi sitiruon Yesus Kristus di bagasan ngulu nami. Boy torus hami mambahen Yesus Kristus gabi teladan di bagasan ngulu nami marsada-sada. Ale Tuhan Yesus mau lihat tema ale Tuhan di hahipason ilas ni roha nasay totong di lehoko di bagasan ngulu nami. Boy hami ale Tuhan marni damak parkilala dengan ni basam siganupari. Ale Tuhan homa ale Tuhan nasay totong mangaramuti hami mandongani hami di dia pe hami maringanan. Suang-songoni pe ale Tuhan di aka keluarga nami najonok manang nadausian hami tarumo bi ale Tuhan di aka anak kon nami. Homa ale Tuhan nama masu-masu nasida. Homa ale Tuhan nama ngaleon hahipason lasni roha hapistaran dohot haserepon. Asaboy ale Tuhan nasida gabi anak kon namambahin lasni roham tarumo bi ale Tuhan nagabe anak namambahin bangga di tonga-tonga ni keluarga nami. Ale Tuhan pardinggan basa nang hami pe ale Tuhan natoras lehon madi hami kesadaran laho mangulahon sudah tanggung jawab nami. Leon ale Tuhan haringgason di hami laho manangion hatami asaboy ale Tuhan hatami gabe hanguluon di tonga-tonga ni keluarga nami. Ale Tuhan nang suang-sang songoni pe ale Tuhan di sude ruas ni huriam sia namet-met satu nama godang
di akar ruas ni huriam na tongon marsait ali Tuhan. Homa na mandongani nasida pamalum akasait sian pamatang ni nasida ali Tuhan. Marite ite aka ubat, marite ite aka tenaga medis na menangani nasida. Pos dorohanami ali Tuhan. Lehonon muno na dumenggan di bagasan ngoluni nasida. Suang-songoni pe ali Tuhan di aka ruas ni huriam. Nalagi marukil ali Tuhan bisiala si taonon nagodangi. Homa ali Tuhan na mga leon pos ni roha di nasida. Ay hodo dongan nasida di bagasan nguluna. Tuhan Yesus suang-songoni pe ali Tuhan disude program ni nanaeng di ulawan hami di bagasan samingguon di bagasan tongani huriam. Homa ali Tuhan nama masuk-masuk sude aka panitia. Homa ali Tuhan nama masuk-masuk sude aka ruas ni huriam. Samaria-ria hami ali Tuhan mangulaon sude program nalaho di ulahon hami di bagasan huriaon. Ale Tuhan pardenggan bahasa. Jolma pardosa do hami ali Tuhan. Sesana sadosa nami. Asatama hami gabe habaurani pasu-pasu. Holan maasahon goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Tuhon ta persiapan na buat marede kita sian buku ede nomor 725 ayat sada dohot udutna.
tatangya kon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na ulibasa na mauliutus hupasat hami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo mai gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohod di Portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami asalam gergir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut molomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jala diramoti Tuhan di Batama hita, disodakon Tuhan di Batama bohina tuhita, jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan di Batama bohina tuhita, jala di parasaurhon madamena tot tutut dan ditabi, amin. Horas madihita salhutna.